kone eski sa vre ou non, Bhai Habib. Ou kone, Mauritius Telecom, tou konversasion ki ena, li rekord tou li. Donk, bann konversasion ki ti ena ant sa bann non ki finn site la e bann personn, biensir, ou kapav met tou. Lerla ki nou pou kone ki sa li vre ou non. Mersi, Bhai Habib. Mersi. Kan ou pe dir mwa, Mauritius Telecom ena, li kapav fer enn releve de bann konversasion, me ou rapel ki manier kamera pa marse, kamera pa fonksione kan bizin, e ki li kapav dir ou li pa'nn anrezistre ou, li'nn efase. Kot ou pou al kone ek bann dimoun koumsa, ou kapav fer zot konfians? Nou ena Daniel Dialande, non? Alo? Alo, bonzour, Bhai Habib. Bonzour, Daniel, sa va? Ah, tre bien, ou mem? Lasante ki dir? Lasante pe trase ek sa liver pou kerpip la. Alezi, nou ekout ou. Wi, kot nou, nou lete la, nou fer so la aktielman. Ah, bien bon alor. Wi, wi. E, bon, Bhai Habib, mo pou koz enn tipe mo osi lor sa afidavit la. E, misie Sawmynaden, mo krwar li pa tande kan li koze sa boug la matlo, li bizin, mo pa kone, li bizin rod enn laparey anrezistre seki li dir. Kouma li kapav dir li pa konn sa group Siptien e Fakou, kan zot ti vinn lakour, zot ti vinn defann li? Sniper pa ti ase, bizin zot vinn fer bay, agres zournalis, vinn fer vilin. Lapolis inn protez zot. Dan enn pei kot tou dimoun devan lapolis pe agres zournalis, lapolis pa fer zot nanye. Ki kalite pouvwar zot ti kapav ena? Zordi zour, sa bann dimoun la vinn dir li pa kone, li pa konn Siptien la, li pa konn nanye. E ki li pe krwar li? Dimoun fou, sourd, aveg? Hein? Kouma dir, zot pe pran Morisien pou Animal Farm. George Orwell ena rezon, li ekrir sa liv la, sa literatir la. Hein? Pa fasil sa. Zot pe fer tou sa bann minis la pe vinn defann Lindepandap. Hein? Zot pa gagn traka, zot azan inn mor pou rod dimoun ki'nn touy li, zot pe defann dimoun ki'nn fer krim. Mo pa gagn konpran, Bhai Habib. Fransman, fransman, zot, mo pa kone si dimoun revot sa bann la. Mo pa kone mwa, inkrwayab, Bhai Habib. E, fer tris, fer tris kan ou get sa laktialite la. Voilà, mersi a Daniel ki inn apel nou depi Irland. E ou kone, enn afidavit, se enn afidavit. E la, mo trouv dan Sunday Times, zot inn dir ki, anfet, li'nn titre "Révélation fracassante", e li'nn dir "La cuisine en feu". Dife dan lakwizinn, e plizier non bann dimoun ki pros avek le rezim e inn site dan sa afidavit la. Mintnan, nou ena Bissoondev. Alo? Wi, Bhai Habib, bonzour. Bonzour, Bissoondev, lontan mo pa tann ou. Wi, me Bhai Habib, ou dan lot radio, Bhai Habib, aster, non? Aster, mo'nn gagn lalinn sa radio la, la, mo ti pe koz dan Top FM touletan, non? Wi. Wi. Aster, mo pe koz inpe, Bhai Habib, me lasante bon? Lasante pe debrouye, pa fasil. Ah, be, enn tipe fre, tousala, non. Ale, mo pe anvi koz lor lafidavit ki Vishal Shibchurn inn fer la. Loze kont minis, ex-minis Sawmynaden. Sawmynaden ti prezant dan lakour Port-Louis laba, Vishal Shibchurn ek madam Fakou, bann gro bra pou MSM sa. Pou Yogida Sawmynaden. Savedir, de personn gro bra MSM, Yogida Sawmynaden, konn tou zafer, so, mem madam Fakou, inn asasine, e non, Shibchurn, mo krwar li pe dan jail la. Mo krwar li dan prizon la. E isi, avoka Fay-Richoo pe dir Vishal Shibchurn, alor li fer enn fos lafidavit. Pa kapav, kriminel deklar Sadhu, e Sadhu pe deklar Shaitan dan prizon. Parski dapre sa bann lafidavit la, konn vre, kot Sadhu ete, kot Shaitan ete. Sa mo apel langbot dan langbot politik, kan ki pe dir Lanka Dawi. Savedir Shibchurn ti konn tou zot zafer, ala Shibchurn pe pey so konsekans dan prizon. Ek savedir, enn premie minis mwa met larzan dan parlman, e ou la, ou si ou enn avoka, li si enn avoka, ou kapav tret enn dimoun lwayal de Bhai Habib. Mersi, Bhai Habib. Mersi, ben, ekoute, hein, ena zis Sipchen ki'nn dir dan so affidavit, mo redir ki se lapolis sel abilite a ankete sur le contenu d'un affidavit, selon bann ziris. E lakestion, se ki Sipchen, li pa ti enn pros du MSM, me ena enn kantite bann evidans, bann foto, bann, dan lesid, bann dimoun kone ki kalite terer sertin group ti pe fer, e zot inn mem sot pogne sa group la, hein, inn mem sot pogne enn dimoun ki aparaman ti gagn enn problem, mo pa kone. E nou ena Kovilen Narsingen, linisiater, enn bann inisiater de sa radio la. E, alo? Oui, bonjour, Bhai Habib. Bonjour. Et bonjour tous les Mauriciens à l'île Maurice et ailleurs ki pe ekout nou, c'est de la diaspora. Mo dir zot enn gran bonzour e bon dimans. Nou ekout ou, ki manier ou trouve, hein, ou ek enn regar de from outside, kouma dir? Ou kone, Bhai Habib, kouma mo ti finn dir ki lasemenn dernier, pou mwa, sa donn mwa di kouraz e omwin mo trouv enn tipe de limier o bout di tinel. Kifer mo dir sa? Parski kan mo finn veikil dan lenor, sid, les e wes, donk, malgre ki ena boukou dimoun ki per, ena boukou bann dimoun MSM ki mo bann kamarad ki koze, me zot dir ou, be, inn ariv ler pou sanze. Donk, se pou sa ki mo dir ou ki ena enn limier o bout di tinel. Donk, sa ki ankourazan, sa fer mwa, e donn mwa di kouraz. E mo panse tou le Morisien bizin osi gagn di kouraz e zot osi bizin pran zot baton a lavey de zeleksion pou zot donn laleson ki bizin a se gouvernman de Pravind Jugnauth, enn gouvernman diktater. E la, nou get ki finn arive lot zour avek l'affidavit zire par Vishal Shibchurn. Ou kone, kan nou get l'affidavit, biensir, e Vishal Shibchurn pa enn sin, me mo panse kan dimoun li kone, limem li ena enn track record kom enn kriminel, me mo krwar li kone kan li pe zir l'affidavit ki kalite li serye. E donk, mwa, mo pran enn koze, e ansien minis, e ki finn gagn, ki a ete vote kom minis dan se gouvernman, azordi ena le kouraz vinn tap lestoma kan zot mem se bann dimoun ki pa prop. Donk, mo panse bann Morisien, dan lansam, finn soke par la tenir de sa lafidavit. E se sokan, hein, kan nou get bann dimoun ki finn et site dan sa afidavit la, sa fer laont pou Lil Moris, sa fer laont a sa bann dimoun la. E mo krwar tou le Morisien finn tre soke par sa. Donk, vwala. Vwala, e de ti zafer, hein, e laper e lakrint ki ena dan pei, li enn sign pratikman infayib de lesek du rezim an plas. E ena osi, kan nou koz Shibchurn, nou rapel ki an Itali, ti ena bann repanti, bann manm de la mafia, e ki zot inn al denons mafia, e inn servi zot, inn servi zot bann temwagnaz, zot bann levidans ki zot inn amene pou demantel enn sertenn parti de lorganizasion de la mafia, kwaki la mafia li preske, kouma dir, indestriktib. E a Moris osi, ena bann mafia inn infiltre bann institision. Pa Habib Mosaeb pe dir sa, pa Mo Radio ki pe dir sa. Se le Premie Minis limem li dir ki la mafia inn infiltre tout les institutions. Be, mo pa kone ki pli kler ki sa. Donk, nou espere ki lapolis, de manier objektiv, non partizann, indepandant, li fer lanket ki bizin lor sa afidavit la, piske li abilite a le fer, e nou ava kone ki'nn arive, ki pa'nn arive. E, me antouka, nou rapel zot ki, a enn moman done, bann anketer de lapolis ti pe dir ki se enn ka de swisid. E mo ti dan Top FM alepok, e mo ti dir zisteman kouma enn dimoun kapav droge, ek sa ladrog ki li'nn pran la, li, so fakilte mantal kapav ena, me so fizikman, li pe rien fer. Li'nn kone, li'nn paralize net. Kouma li kapav met dife lor limem e li met dife dan kann? E ti ena bann lapintir loto ki'nn frot ar, kouma sa apel, ki'nn frot ar ros, e lapolis pa'nn trouve. Bon, vwala, anfin, anketer, hein, pa bann lapolis an zeneral. E nou ena lot lapel. Nou ena? Guy. Bonzour, Guy. Bonzour. Bonzour, Bayapi. Bonzour. Ekoute, mo poz mwa lakestion. Sa bann minis ki vinn fer bann konferans de pres la, eski zot kapav dormi aswar? Mo poz mwa mem lakestion. Madam Churkooree, li pa viv dan larealite? Vinn dir de betiz koumsa o pep, vinn kouyonn lepep, de semenn konsekitivman, e ou la. E dimoun riye. Deziem zafer, Misie Shibchurn so afidavit. Misie le Premie Minis so konsey, swadizan, Madam Fakou inn zwenn li le 22 zanvie, le 21 zanvie 2022, alor ki li ti'nn fini mor. Wi. Par laswit, inn dir ki se enn erer de frap dan lafidavit. Ok. Enn sinp dimoun, kan li pran les pièces du puzzle de sa afidavit la, li met tou ansam. Pa bizin lapolis sevrone sa pou trouve ki, kouma dir, ena enn problem dan pei la. Lamafia partou, kouma Misie le Premie Minis dir. Me lapolis pa pou fer nanye, parski lapolis gagn lord Premie Minis. Ki li pou fer? Misie Guy pou krwar pou donn lord pou al fer lanket lor sa zistwar la? Zafer la pou toufe sa. Get ki mo pe dir ou, dan le mwa a venir, parlman pou disoud, tou dimoun pou bliye sa afidavit la. Le pouvwar dan lame lepep pou eleksion la. Pou tir Pravin, pou met Navin ankor. Apre Navin pou vinn fer Makarena, ki pou tir? Apre zot pou vinn plore lor radio mem pou vinn dir, pe ramas, pe pas mizer. E lepep bizin realize ki pe pase dan pei la, tou zenn pe ale. Vwala, Bayapi, se tou seki mo ti ena. Be, ekoute, mo pa pou al retourn lor le pase de lansien Premie Minis, Makarena ou whatever, me mo zis pou poz ou lakestion, si nou tir Pravin e nou pa kapav met Navin kouma ou pe dir, me kisannla ou pou mete? Ou pou pran enn zenn ki, ou travay ek bann zenn, ou? Mwa, mo travay ek bann zenn boukou. Si ou kit pei dan lame zenn, mo krwar mo, a laz de 78 an, mo pou bizin imigre. Li pa posib. Nou bizin enn melanz. Get ou get football. Ena Manchester United, ena Liverpool, ena Chelsea, ena City, ena tou sa lekip la. Ena enn melanz de bann pli aze avek bann zenn, nou fer enn lekip pou diriz enn pei. Personn, be, get sa. Enn de bann bon Premie Minis, malgre so defo, sete Sir Anerood Jugnauth. Enn lot bann gran Premie Minis, sete Sir Seewoosagur Ramgoolam, Sir Gaëtan Duval, Sir Abdul Razack Mohamed, Sir Virahsawmy, Sir Satcam Boolell, nou ale mem. Be, ou le dir mwa koumsa, ki enn zenn, parski li zenn, li fini fer vaksin kont lakoripsion, kont larzan fasil, kont le kominalism, zot pli Morisien ki mwa, zot mwin koronpi, e ou la, ou pe badine ou. Larzan fasil, ou kone mwa, mo aste enn telefonn 7, 8 mil roupi, 9 mil roupi o maximum, mo pa aste enn telefonn pli ser ki sa. Me ena dimoun, parski zot bann aktivis sosial, gran revolisioner, e zot telefonn preske 75 mil roupi, 67. Mo tann dir se pa iPhone, se pa iPad, se pa kouma zot apel sa. Me vwala, nou pa kapav fer laz vinn enn anpesman, enn andikap, enn obstak. Bann vie, bann ki'nn viv e zot ena lexperyans, e zot inn kapav kontribie ansam ek bann zenn ki ena lapasion, lafoug de lazenes. Nou pran enn lot lapel? Nou ena Hassan de Triolet. Alo? Wi, Bhai Habib, salam aleykoum. Wa aleykoum salam, bonzour. Bonzour tou lemonn, Bhai Habib, lasante ki manier? Lasante la pe roule avek sa letan ki pe fer la, pa fasil. Ah, letan la pe zwe kouk kasiet ar nou, Bhai Habib. Kouk kasiet la, ena zoli soley, zoli soley dan Curepipe la. Wi, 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 bon. Bhai Habib, mo vinn enn tipe lor lafer simtier mwa osi. Li pe dominn laktialite. Bhai Habib, le Premie Minis, Pravind Jugnauth, dan parlman, li'nn reponn enn PNQ, kot li'nn dir ou sa dimoun la, li enn residivis kriminel. Me Bhai Habib, mo poz lakestion a Premie Minis. Pardon, Bhai Habib. Konbien kes kriminel ena kont Shibchurn? E konbien fwa li'nn kondane? Konbien lanket inn fer, lanket inn abouti? Depi konbien tan li ena kes kriminel? Tou sa zour la, Shibchurn, a sak fwa inn et arete, li sorti lor kosion, sak fwa arete, sorti lor kosion, be la mo krwar so vaz inn deborde. Lakoz sa, kouma dir, li pa pe gagn kosion. E mintnan, li pa gagn kosion. Li, si li santi li dan enn sitiasion difisil, sa pa ve dir kan dimoun la, li enn kriminel, li enn residivis, ki li pa kapav dir enn laverite. Li kapav koz 10 manti, me 11em la, 11em la, li dir enn laverite. Alor, enn lafidavit, li vre ou li fo, se enn lanket polisie, enn kour de zistis ki pou vinn zize, li vre ou li fo. Pa enn politisien, pa ninport ki, enn avoka ou ninport kisannla. Les lazistis swiv so kour, les lapolis fer so travay, me mo demann mwa sa lapolis la, eski li pou fer sa travay la ek enn indepandans ki bizin? Fode pa nou bliye, Bhai Habib, ki enn kes ti pe al lor swisid sa. Alor, si pa ti ena bann avoka ti'nn leve pou fer demars, DPP pa ti dan enn anket zidisier, pa ti pou kone ki'nn ariv misie Kistnen. Me alor, mwa, mo dir, Shibchurn bizin veye, atansion nou trouv li'nn pandi dan lavabo, ouswa dan baro lafenet dan prizon. Se sa ki nou bizin veye, Bhai Habib. Mersi, Bhai Habib. Bon dimans, bonn zourne, bonn kontiniasion. Mersi. Pran kont sa latou la, hein, parski mo tann ou pe touse boukou. E ou kone, ou pe koz mwa Rama Valayden, avoka bann Avengers, mo krwar. E la, inn konvok, apre sa piblikasion, apre ki sa afidavit la inn leak, inn sorti an piblik, bann la inn konvok Rama Valayden dan CCID o Kazern Santral pou li fer depozision, reponn under warning. Alor ki ena bann nom bann dimoun ki'nn site dan sa afidavit la, mo pa'nn trouv okenn par ki'nn apel zot, ki'nn fer lanket ar zot. Alor, kouma dir, bann whistleblower, bann dimoun ki tir lasonet dalarm, bann dimoun ki fer kone ki ena tel frod, tel zafer pe deroule, aret zot mem, e bann koupab ou bann akize ou bann dimoun ki ena enn akizasion kont zot, zot pa gagn nanye. Dan Lenn inn fek ariv enn zafer la, ena enn zournalis, bann la inn arsel li, alor ki lapersonn ki li ti pe akize selon bann levidans pa gagn nanye. Vwala, nou pe swiv le bon exanp di gran frer, be nou kontigne koumsa mem. Antouka, mo pa konpran ki pe arive. Nou pran lot lapel. Alo? Bonzour, Bhai Habib. Alo? Bonzour, Bhai Habib. Bonzour. Bhai Habib, mo koz enn tigit lor Premie Minis. Alo? Alo, bonzour, Bhai Habib. Bonzour, nou ekout ou. Bhai Habib, mo koz enn tigit lor Premie Minis. Premie Minis, hein, Misie Baden poz trwa kestion. Ziska zordi, pankor reponn bann kestion la, Bhai Habib. Apre, li bat lestoma, li dir li, kan dimoun dir lor li, li rann tou repons li. Savedir, li enn manter. Ale, orevwar, Bhai Habib. Voilà, mersi boukou. Ben, ou kone, le Premier ministre e bann lezot minis egalman, ben, zot pa ti ena okenn problem pou ninport ki kestion ki anbarasan, ninport ki kestion ki kapav met a nu, o zour, sertin skandal e ot, ben, zot ena zot goalkeeper, zot ena bann larbit ki an zot faver, kouma misie, lansien speaker, misie, kouma li apele la, e mo'nn al bliye so non tou. Me mintnan, ena enn nouvo speaker, e an la personn de Adrien Duval, mo pa kone si pa li pou fer larbit, mo pa kone si pa li pou fer larbit partizan, mo pa kone si pa li pou protez gouvernman. Nou, nou atann, nou gete. Me pou mwa, fondamantalman, enn dimoun ki dan lopozision, zame vinn le prezidan de Lasanble Nasional. Si Xavier Luc Duval ena le kouraz e lonetete intelektiel, dir li met dan zot program gouvernmantal, dan zot manifes elektoral, ki kan zot vinn o pouvwar ansam, zot pou nom enn manm de lopozision speaker de Lasanble Nasional. Dir li fer sa, mo sir, anfin, avek PMXD ki ou al traka ou pran. Zot pena sa bann skripil, zot pena sa bann kalite, sa bann prinsip de baz, malerezman. E bann dimoun ki kit PMSD, inn al form zot prop parti, zot ena 100% rezon, parski ou pa kapav rant dan enn lalians pandan 2 an, 3 an, 4 an, ou gagn tou linformasion, tou bann taktik, tou bann stratezi, tou bann profil tip de kandida ki pou mete tel landrwa, tou bann proze, tou bann program. Me linn pran tou, linn ale, setadir se sera enn doub traizon. Enn, linn trair sa lalians la, e deziemman, li pe pran, mo panse li pou pran bann linformasion, ki ou dir mwa, li pou gard linformasion la dan kofrefor, li pa pou al donn sa dan Sun Trust ou avek so fitir partner. La, mo trouv li pe demanti toulezour, pou dir, non, pena okenn negosiasion, pena okenn lalians. Ase do, nou ase bet, me pa sa kantite la, misie Xavier Luc Duval. Ena Alex de Beaubassin. Alex de Beaubassin. Bonzour, Alex. Alex, Bayabi, bonzour. Bonzour. Ala enn dimoun rar la, Bayabi. Mo rar? Wi. Bayabi, mwa, seki mo ena pou dir, mo pou koz zafer Seaburn. Bon, pa detay, hein, Seaburn, ou gagn Seri Singh, ou gagn Baden, ou rapel, e ti ena bann problem la, e lor zafer Seri Singh la. E apre sipa konbien bann ane inn travay dan telekom, apre sipa konbien bann ane inn al trouve ki bann zafer ki li vinn fer. Seaburn, li ti konn tel zafer, apre sipa konbien tan li vinn denonse. Ou gagn Baden, bann zafer dibwa, tousala, apre sipa konbien bann ane vinn denonse. Me sa bann dimoun ki vinn denons sa la, la, par exanp, nou kouma dir Seri Singh, tousala la, hein. Savedir sa bann dimoun sa la, si zot responsab, zot konn bann zafer bien lontan, me selman zot pa dir nanye. Savedir kan zot gagn kalot, lerla ki zot vinn dir. Sa enn. Mintnan, mo vinn lor soz, lor Adrien Duval, hein. Mo pena nanye kont so nominasion. Okontrer, se enn gran soulazman, sa ex-speaker la finn ale, pouki finn donn so demision. Bon, li kapav finn donn demision, oubien gagn kalot, finn fer li ale, sa, si ou pa kone sa, right? Me mo pou dir ou, mo pou fer ou rapel enn zafer. Get kouma Sawmynaden, Collendavelloo. Rapel, ti ena enn problem. Ki finn fer avek zot? Finn dir zot koumsa, step down, ok? Me par kont, kouma Adrien, inn fer enn aksidan, sou linflians lalkol, li refiz pou fer alkotest, so zafer ankour. Me ki'nn arive? Li gagn promosion. Me a sa, sa ki mo dir koumsa, kan enn dimoun fer enn misconduct, li gagn promosion. Right? Sa mo ena pou dir, Bayabi. Voilà. Mersi boukou, Alex. Ena osi dan nimero 10, enn minis ki ti apel Hurdoyal, e li ti fini tann dir ki kouma li debark Moris, bann la pou revok li, li fini fer so demision avan, et cetera. Me lakestion ki ou bizin demann misie Pravind Kumar Jugnauth, bann segon kouto, bliye zot, kifer ti pou revok Hurdoyal? Quelle était la raison pou revok Hurdoyal? E linn gagn van, linn kone ki pou ariv sa, linn demisione avan. Bon, mintnan, la kestion se poz. Eski samem Hurdoyal ki ti pou revoke, ki'nn demisione, Samem Hurdoyal pou vinn dan nimero 10 dan eleksion parsiel, pou vinn fer kanpagn pou le MSM and Company. Aret fer riye nou. Nou kone ki dan bann fim indien lontan, ti ena Popetlal, ti pe fer dimoun riye, pa otan par komik, me par boufonnri. E li ti plis enn boufon ki enn Popetlal, mo pe dir, hein, pa misie Hurdoyal. Mo pe dir, me pa fer kouma Popetlal, misie Hurdoyal. E soyons sérieux, ou'nn okip bann post, ou ti tre popiler dan nimero 10, e kouma ou pou al dir dimoun vot MSM, si zame ena eleksion parsiel le 9 oktob? Vwala, nou ena enn lot lapel. Nou ena Pascal? Pascal. Pascal de? Vwala, nou ena Pascal. Alo? De Londres. Alo, wi, bonzour, Habib. Wi, bonzour. Wi, bonzour. Zis pou, anfin, la dernie fwa, mo ti koz enn zafer, me mo zis retourn lor la, anfin, enn tipe. Se kan mo ti pe koz bann lezot opozan aret lager tipe, se mo panse ki tou parti bizin mars anba. Mo pa enn fan Ramgoolam, sirtou, e mo pa enn fan de Bérenger. Me tou dimoun pou bizin, mo panse tou parti pou bizin, si sa gouvernman la, pou bizin mars anba banier MMM, PTR ek Nouvo Demokrat. Parski sinon, mem zafer pou arive, sa gouvernman la pou repase. Deziem zafer, se, mo ti ekout sa madam, sa minis DICT, e madam Chakori, dakor? E mo panse, defwa, bon, anfin, mo pa retourn seki li dir, me mo realize ki, ler ou ekout tou sa bann minis MSM la koze, li dir, be kot kapav gagn sa bann boufon la? Anplis ki zot enn bann mari inkonpetan, me zot enn bann boufon, pa kone kot finn tir sa. E trwaziem zafer, e mo panse boukou dimoun pe koz lor sa affidavit la. Me mwa, mo ti anvi dir enn zafer, se, ena enn misie ki apel Nicolas Malé, mo panse, be, li dan parti Fey Lisous, Fey Lisous, pa kwa. A sak fwa li dir, li vini, li demanti tou bann zafer ki bann dimoun pe dir, e li dir li fer so lanket. Mo panse, si zame gouvernman sanze, bizin interes a ki lanket li fer, parski tou zafer li dir, non, manti, li kone ki ete li. Me kot li fer so lanket, e ki dimoun pe pey li pou fer sa bann lanket la? Mersi, baba. Mersi, mo pa pou al fer komanter lor sa dernie dimoun ki fek koze la. E li vre ki demin pou bizin ena bann lanket lor bann dimoun, pou bizin kone kot zot kas sorti, pou bizin kone kouma zot gagn tel proze, pou bizin kone kouma zot gagn tel later, et cetera. Ena boukou, ena boukou kiksoz pou fer. Me la, mo trouv ou, kan ou get dan boul kristal, ou pe dir ki sa gouvernman la, si zame lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat ariv o pouvwar, gouvernman la pa pou tini lontan. Me ou kone, bon, mo pa kapav dir, e mo pa get dan boul kristal, mo pa kapav konn lavenir, mo fer previzion, mo pa fer prediksion. Nou prevwar ki kapav ena sa, me mo panse, mwa, ki c'est au peuple de décider kisannla ki li pou vote e kisannla ki li pa pou vote. Kanta lopozision, nou resi regagn Deepak. Mama Deepak. Alo. Bonzour. Alo, bonzour, Bhai Habib. Ou trouve la, ou pa kapav dir ki mo'nn boykot ou, hein? Non, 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 sa mo kone, Bhai Habib, mo dir enn zafer, mo pou koz parey kouma lor la, mo pou koz, ou fini kone, zot la vinn lor la. Bhai Habib, mo ti pe al dan siwa la, al swiv Hindi. Ou kone, ti ena enn gourou, ti apel Sinat, ti apel Sinat, ti apel Sona Sinat. Li dir ou kan ou koz manti enn kou, Bhai Habib, ou rod 10 pou kouver sa. Si ou koz 10 kou manti, ou rod 100 kou pou kouver sa. Me zordi, mo pou koz lor sa lafidavit ki misie Siptian inn fer la. Mo ena respe, mo ena respe pou so pazani, mo ena respe pou tou. Me Bhai Habib, Kistnen, bann la ti dwa li pre 8 milion. Me Bhai Habib bizin depans 25 milion pou al touy enn dimoun pou sa, pou donn li kas la. E sa bann erer ki zot fer lor zot lafidavit la, Bhai Habib. Bon, mwa, mo dir ou, bann la tou de, trwa. Mwa, mo pe get sa lafidavit la, Bhai Habib. Mo pa enn avoka, mo'nn fer de fwa bilo. Mo'nn fer de fwa siziem, fel. Omwin ena 13, 14 erer dan sa lafidavit la, Bhai Habib. Aster, Bhai Habib, mo dir ou enn zafer. Hein? Nou met an aryer, Bhai Habib, sa boug la, Bhai Habib, ki li pa'nn fer dan landrwa laba? Ou kone konbien dimoun pa kontan li laba? Ki boug? Ou kone konbien dimoun inn fer bann kiksoz ki pa bizin fer? Non, dir mwa ki boug? Kisannla ou pe dir mwa la? Siptian oubien ou pe koz Kistnen ar mwa? Non, non, Siptian. Siptian, bann dimoun pa kontan li. Evidaman. Wi, Siptian, mo ena kiksoz. So, mo ena respe pou sa, pou Kistnen. Inn mor, mwa, mo ti kontan demin, nou gagn so lasasin Bhai Habib, mwa osi mo pe atann sa. Mwa osi mo enn kamarad, mo pe atann sa. Bhai Habib, mo pou dir ou, alo? Wi, wi, koze ou. Aster mwa, Bhai Habib, mo pou dir ou enn zafer, Bhai Habib, mwa, mo pou dir ou sa lafidavit la, Bhai Habib. Zot bizin rod 100 000 martir pou redres sa la. Enn, par exanp, pou drese pou lot, pou tou pa bon, lot pou tou pa bon. Bhai Habib, ou rapel, ti ena kes lakour Moka, ti al kestionn sa boug la. Li dir ou, mo pa konn nanye lor la. Be lerla to pa ti per lerla, lerla to ti Dara Singh, to ti, mo dir, Ramdawa, to pe lager lerla. To pa ti per lerla pou vinn dir lor sa. Aster la, kan to andan, to kone to andan, lakoz sa to pe dir sa. Aster deziem zafer ki mo dir ou, Bhai Habib. Mwa, mo fer enn travay avek Bhai Habib, mo fer enn kestion ek enn kontrakter, mo dir, donn mwa 25 milion. Li donn ou 1 milion, ou al fer krim la. Mo dir ou, si ou dir sa bann zanfan ki inn al lekol, inn al fer lorea, mem bann zanfan bilo, Bhai Habib, bann la ou dir manti. Omwin, bizin donn li lamwatie, omwin trwa kar. 1 milion, to al fer krim, koumsa, to fode, koumsa, Madam Fakou, Bhai Habib, kouyon, mo konn sa boug la, Bhai Habib, Madam Fakou, se enn boug bien intelizan, enn boug, mo kone, linn travay ar plisier gouvernman, travay MMA tou. E deziem zafer ki mo pou ale, Bhai Habib, mo pou al koz lor sa Madam Jiten la, Bhai Habib. Ou kone kan ou ti dan radio Top FM, Bhai Habib, 2005, konbien fwa mo'nn defann sa madam la, mo ena enn gran respe pou li. Bhai Habib, bann la dir ou sa touletan, kan politisien koumans fer politik, zot koz manti sa. Ou kone ki li dir, Bhai Habib, li dir, mo mama azite lor lili. Mo ena enn gran respe pou li. Li dir koumsa, mo mama 91 bann ane, li pe dir pa sa Kameli. Sa, ou pa trouve li pe koz enn manti, pe koumans fer politik. Sa madam la, mo ena enn gran respe pou li. Li ena enn madam, ena bel potansiel sa, Bhai Habib. Sa madam la, dan radio mem, ou kone konbien fwa mo'nn defann li, Ramgoolam ras so loto, ras so portab, pa les li rant dan so biro. Ou kone konbien fwa mo'nn defann li de 2006 dan radio, Bhai Habib? Vwala, e mo rapel, biensir, momem, mo pa dakor ditou. Navin Ramgoolam, so gouvernman, inn fer domine ek sa madam la. Mo konn sa madam la antan ke, kan mo ti travay dan minister tourism, ti pe al fer bann fet Belmar. Se enn dimoun efikas, 100% efikas, li tre, tre bon, e li pou poz dan mo sirkonskripsion, mo li dan sirkonskripsion kot mo vote, sete, mo pe redir ou, ki mo rekonet. Selman la, kan ou pe dir mwa ki afidavit la, ena, sipa 1000, sipa konbien erer, foste, me mwa, mo ti pou dimann ou, gagn lekouraz, mon cher ami, al fer enn kont afidavit ou vinn dir ki ena tel, tel zafer. Enn fwa ou ti dir mwa, Kistnen ti dwa, sipa ki zafer, ou ti pe insinie. Be al fer enn kont afidavit e fini, si ou fer enn kont afidavit, ou vinn enn ero pou MSM, e Shipchen, so bann zafer ki inn dir, tonbe. Me selman mo redir ou, pourkwa Rama Valayden, avoka dan group Avengers, enn bann premie ki inn koz, treat it as a murder, ki manier li pe apel li dan kazern santral devan CCID? E bann dimoun ki nome ziska ler, inn site, eski inn apel zot? Lapres, kouma kot inn apel zot minwi, sa Tony Minwi, apel zot dan enn ler kot personn pa trouve, aret rakont zistwar do. E nou ena enn lot lapel, larezi? Donk, mo pou signal zot ki nou pa pou al fer enn revi de lapres a 7 er, parski, kouma mo'nn dir ou, e nou va, detanzantan, mwa sit lapres pou soutenir enn argimantasion oubien pou azout lor linformasion ki ou pe done. E nou bizin konpran ki se la premie fwa, a seki mo kone, mo pa enn gran istorien, mo enn etidian de listwar, comme dirait l'autre, se la premie fwa ki enn parti, enn parti politik, li akize, ena insiniasion, akizasion, alegasion, whatever, ki li finn touy so prop, ki zot inn fer touy zot prop azan. Mo kone ki finn ena bann lamor politik, finn ena Azor Adelaide, tonton Azor Adelaide, ena Farid Mattar, ena Soorat, ena plizier dimoun ki viktim de lager politik, me se bann adverser ki finn fer touy zot, oubien ki finn peye, oubien ki bann partizan sireksite, kouma zot inn touy Soorat dan Belle Rose. E nou ena enn lot lapel. Patricia. Nou ena Patricia de Gros Cailloux. Ala, inn koupe. Bhai Habib. Bonjour, Patricia. Ça va, Bhai Habib? Oui, ça va un peu, pas tellement, mais ou ki manier? Ah, pour le moment, ça va la, Bhai Habib. Voilà. Nou ekout ou. Bhai Habib, mwa, mo lopinion personel, ou ti tande enn madam ti al kondane 86 an, ti al kondann enn mwa la? Wi. Li gagn enn mwa, me enn mwa li ale, selman li vini. Me mo vinn bet kouma ena minis dir ou, Vishal Shibchurn ena plizier kes. Me zame mo tann dir li ferme. Me kifer li pa ferme? Tann dir li sot lor kosion, li ale, li pey kosion, li sorti. Me kouma li pa ferme, so kamarad kas Lexi al ferme, mem kondane mem zour ferme? Me kisannla ki soutenir li, ki protez li, Baya Bib? Nou bizin kone. E plis sa personn la, kan zafer ti pase, nou kone pou li Yogita Sawmynaden, me li ti laba. Me li, Madam Fakoo, zot ti laba, pourtan zot ti anpes zournalis filme, zot ti ena lotorite, kouma dir. Kouma ti ena enn lafors deryer zot ledo. Me kisannla ki ti deryer zot ledo? Sa nou bizin kone. Aster kan Vishal Shibchurn pe denonse, zot dir li koumsa, be sa, nou pa konn li sa, li pa ti MSM sa, be aster ki ou dir pa ti MSM, me avan ki li ti ete? E ou la, pa vinn fer nou aval koulev. Aster ki letan sa boug la, ler ou dir pe denonse, e sa bann non ki li site la, be, li grav sa. Bien grav. Sa boug, sa personn, li ase grav. Parski bann kikenn ki ladan, zot pros o pouvwar. Ou krwar Vishal Shibchurn, eski li kapav pran risk ki al 3 an, 4 an prizon, li al sit enn bann dimoun, ki ena premie minis, so madam tou? Me sa, e tou, mo dir ou, dan MSM la, tou ena enn lake fleban ki pe apandan zot. Me nou espere, pli vit ki posib, ena eleksion, nou fer sa bann la leve, ale, ale. Oblize. Ale, mersi, Baya. Mersi, Patricia. E efektivman, mo redir li, enn dimoun li kouma enn kriminel, oubien li enn residivis, kouma nou dir, li enn HC, me sa pa ve dir ki tou seki li rakonte, tou temwagnaz ki li pou done, se fo, parski li ena enn kazie zidisier bien ranpli. Non. E enn dimoun kapav enn bon garson, li fer lapriyer gramatin tanto, me sa pa ve dir ki tou seki li dir bizin vre. Donk, laverite e lemonsonz, ena boukou kiksoz ki relasion, ena enn korelasion ant dimoun la, ant bann sirkonstans, e, anfin, mo panse, mwa, ki nou les lapolis, me enn polis indepandant, fer lanket e met enn anket zidisier ou whatever, e gete kisannla ki finn touy Kistnen. Nou pran enn lot lapel. Alexandre de Mahebourg. Alexandre de Mahebourg. Alo? Alo, bonzour. Bonzour. Alo? Inn koupe. Be, pa nou ki inn koupe, se kapav li mem li, pa kone, kapav, ou kone telefonn, internet, otan ki li. E nou ena san dout lapres etranzer, nou gagne. Poz mizikal. Poz mizikal. Poz mizikal. Wi, do, nou ena inpe fatige, pa fatige, manti, enn dialog sa. E letan tre bo a Curepipe, larezi pe fer mwa sign aret koze, nou ekout enn bon ti lamizik ki larezi inn swazir, mo pa'nn swazir zordi, e nou ekout sa lamizik ki larezi pou fer nou enn sirpriz. Bonjour, chers Mauriciens, Mauriciennes, les internautes et la diaspora. Pour commencer, lundi, photo Adrien Duval, nouveau speaker de l'Assemblée nationale, finn kre polemik. Bann foto la inn pran pandan enn aktivite sportif dan Grand Baie Poudre. Donk, larezi fer mwa sign ki zot pa pe, anfin, pa grav. E nou pou met enn lamizik ziska taler la, parski nou bann kamarad ki, nou bann konpatriot ki viv aletranze, ladiaspora morisienn, nou finn touzour avoy zot enn ti sega, enn ti sante potpouri, parski kan ou viv aletranze, loin de votre pays natal, e kan ou tann enn sante dan sa, dan langaz ki nou koze, swa kreol an zeneral e an parfwa dan sertenn rezion an partikilie, ena inpe bout pou li. E sa fer nou gagn bann nostalzi, sa fer nou emi, e se koumsa ki nou met bann lamizik detanzantan. Mo krwar nou sel ki, dan enn talk show, nou met lamizik. Nou ena Patrice oubien Patrick? Patrick de... Wi, bonzour, bonzour, Bhai Abid. Bonzour. Bonzour tou bann oditer. Wi. Bhai Abid, mo pa kone si pa ou rapel sa epizod kot Axel Chenet ti interview Vishnu Lutchmeenaraidoo. Wi. E li ti dir ki kan enn dimoun fer enn afidavit, sel fason ki ou reponn li, se enn kont afidavit. Se sa. Nou bizin dakor lor la, me donk ou kone kifer bannla pa pe le fer bann kont afidavit, atansion ki sa zwe kont zot pli tar, Bhai Abid. Se lasel rezon kifer zot pa le fer enn kont afidavit, zot al lapolis pou ki lapolis manipil lanket, Bhai Abid. Mersi, Bhai Abid. Mersi, mo'nn fek dir sa ek enn garson ki res dan nimero 8, li enn partizan MSM, li pa kasiet. Mo ti dir li zisteman, be si ou ena bann prev, ou ena bann levidans, ou panse ki sa misie Sibchen la inn fer enn kantite bann foste dan so afidavit, be al fer enn kont afidavit. Vwala, ou fer. Me le kouraz, se pa neseserman enn kalite de sertin partizan du MSM. Nou kone ki nou pe dir. E nou resi gagn lamizik la, non, larezi? Sinon, nou pran lot lapel. Enn minit. Donk, vwala, zordi dan lapres, de manier zeneral, tou lapres inn koz lor lafer lamor de Koumsa mem, so frer mama pile. Koumsa mem, so frer mama. Be enn dimans mo ti ape roule lor mo bisiklet. Mo zwenn enn ti fam ki ti ape marse, mo dir li monte. Li mont lor mo kad, li trap mo gidon, mo koumans pedale. Anou ale, anou ale, anou ale, ziska mo larou finn degonfle. Abe enn dimans mo ti ape roule lor mo bisiklet. Mo zwenn enn ti fam ki ti ape marse, mo dir li monte. Li mont lor mo kad, li trap mo gidon, mo koumans pedale. Anou ale, anou ale, anou ale, ziska mo larou finn degonfle. Abe ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Abe ponpe, be ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Lor lamontan mo dir ti madam finn ler pou desann. Li dir mwa garson, ankor pli dan fon, ankor pli divan. Mo dir li madam, ankor pli divan, sa li tro riskan. Li dir mwa pa ezite mo garson, si li a degonfle, nou a ponpe. Lor lamontan mo dir ti madam finn ler pou desann. Li dir mwa garson, ankor pli dan fon, ankor pli divan. Mo dir li madam, dan fon pli divan, sa li tro riskan. Li dir mwa pa ezite mo garson, si li a degonfle, nou a ponpe. Abe ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Abe ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Abe ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Abe ponpe, ponpe, be ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Abe ponpe, be ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Ponpe, aproprie pou lasirkonstans. E nou ena enn lapel. Alo? Wi, bon, salam aleykoum. Alo? Wi, salam aleykoum. Alo, salam aleykoum. Donn mwa enn minit, donn mwa enn minit. Alo, salam aleykoum. Wi, wa aleykoum salam. Wi, Bhai Habib, mwa, mo ena enn sel koze pou koze. Si mo fami finn asasine, si pa finn mor, ninport kouma. Si dimoun pou dir mwa, mo pou felisit li, ouswa mo pou kont li. Alo, wi. Wi, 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 mo pe tann ou la, ou koze ou. Wi, si mo fami finn asasine, ouswa inn desede, mo pa kone ki manier. Si enn dimoun pe dir mwa, si enn dimoun pe dir mwa, mo pou felisit li, si Alvin Boolell ena konsey, dir mwa sa. Ou pe tande? Wi, mo pe tann ou, mwa, tou dimoun pe tann ou la. Si lopozision, si pa enn dimoun dan landrwa mem, si pa kikenn pe dir mwa, ou fami finn desede tel, tel manier. Mo pou felisit li, Premie Minis ki bizin felisit Alvin Boolell. Hein, li ki bizin felisit li, ki mo bien kontan, nou tou ansam, nou bizin lager pou sa, find out kisannla ki fer sa. Bien sir. Alo? Wi, wi, nou pe tann ou, mon ami. Wi, sa mem mo ti ena pou dir. Voilà, mersi boukou. Wi, ki Premie Minis ki pe kont li, la. Pourtan, li ki bizin al get madam la, li ki bizin al fer sa bann resers la, bann la ki bizin fer sa bann resers la. Voilà, mersi boukou. Ou kone finn ena plin krim politik dan lepase, e mo kapav sit detrwa, ena Swat, enn azan, enn militan di Parti Travayis, ena tonton Azo Adelaide, ena Farid Mattar, e ena dot ankor ki mor dan kanpagn elektoral, mo krwar dan nimero baraz Nouvelle France, anfin, sertin landrwa dan le sid, e li normal ki bizin ena lanket, e dan tou sa bann ka la, lanket inn etabli le koupab, e zot inn kondane a de long zane de prizon, e de se fet, nou bizin, dan le ka de Azor, par exanp, hein, e nou bizin konpran ki si enn lider lopozision inn poz enn kestion, li toutafe pou ekler lopinion piblik, pou aport bann presizion, pou fer dimoun konpran e kone ki le gouvernman means business, kan ena enn krim, pou bizin trouv enn mwayin pou elisid sa krim la. E ki Pravind Jugnauth pou al felisit Arvin Boolell? Li pa dan so kiltir. Li, so kiltir ki kares dan le sans du poil. Murdy, Murdy. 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 Bonzour, Murdy. Alo? Alo, misie Bhai Habib, bonzour. Bonzour. Sorry deranz ou? Non, mo pa deranz mwa. Ale, right. Ou kone, parski sak fwa mo ti panse pou koz zis de mo dan Moris. Parski mwa, mo pa viv Moris, mwa. Ou kone, ena plis ki 34 an mo viv dan Lerop, mwa. Wi. Me selman seki nou trouv pe pase, li vreman inkrwayab, me vre. Ou konpran? Parski bon, lafwa pase la, mo fek trouv enn ti kamarad zournalis ki poz minis Maneesh Gobin kestion. Mo pa gagn konpran, ou kone enn zournalis, se so drwa pou rann piblik laverite, kan enn pe poz enn kestion, enn minis, si enn depite. Me kifer bann minis ki poz, kan poz zot kestion, pou kifer zot nerve e zot gagn pran ankoler? Lot fwa la, mo trouv Maneesh Gobin pe ankoler, pe dir zournalis la, kifer ou pe poz mwa enn ta kestion, ou pe met mwa anbarasman, ou pe rod anbarasman. Pa pe anbaras li, parski nou dan Lerop isi, kan enn zournalis pe asize, li pe poz enn minis ouswa enn depite, ninport kisannla, enn kestion. Bannla asize avek konvenans, reponn kestion la. Zot pa nerve, zot pa grinse, zot pa nanye. Me kifer bannla, tou sa bann MSM la. Lot zour la, sa lot madam minis la ankor, li vinn koz zafer bann dimoun dan mall, plin partou, Morisien ena enn traka. Mo pa gagn drwa al marse, al pran mo bann zanfan, sipa mo fami, mo mars marse, mo fer enn plezir. Mo oblize al aste dan mall. Ou ena toutafe rezon. Lafoul dan mall, vedir ki dimoun aste. Efektivman. Hein? Wi, ou ena rezon. Tou dimoun risar, milioner dan Moris. Wi, mo dakor ek ou. Me se sa ki mo pe dir. Lamem la, enn sinp zafer, enn sinp zafer ti sispann Collendavelloo. Wi. Me Saminaden zame sispann, lezot minis sef zame sispann, lezot minis, tou bann minis MSM, tou bann sakre die sa bann la. E dan leka de Saminaden, finn ena, linn demisione ou zot inn revok li. Dan ka de Doyal, ena enn revokasion ti pe vini, linn demisione avan. E donk, ou kone kouma minis de se gouvernman, dan enn konferans de pres, zot nerve, zot santi zot zene, zot santi zot inkiete, mo pa kone, se parski on n'a pas la conscience tranquille. Quand on n'a pas la conscience tranquille, be lerla mem ki ninport ki kestion fer ou gagn kriz, fer ou gagn ner, e ou bizin pa bliye enn zafer. Enn zournalis, so devwar, so obligasion, se so drwa, se so liberte de poze de kestion. Si enn zournalis ki pa poz kestion, li parey kouma enn sofer ki ou pe anpes li kondir. Donk, mo panse ki li toutafe lezitim pou bann zournalis, an term de drwa, an term de drwa individiel, an term de drwa de la parol, zot ena toutafe la liberte de poze de kestion. Dave. Dave. Alo? Bonzour, Bhai Habib. Bonzour, Dave. Bhai Habib, mo fer enn ti referans lor konferans de pres de madam minis Dorine Chakori. Wi, minis komers. Lor zafer dizef. Mo krwar nou kapav apel li minis de zafer dizef osi. Hein, oubien lomlet. Ou kone, kan li dir ki va dir konsomasion ef inn ogmante dan Moris pou lemwa zin, zilye. Li bizin kone pou ki rezon osi. Parski kan ou al dan sipermarse, ou aste enn liv zigo, enn liv poule, enn liv laviann bef, enn liv laviann bouk, right? Linn depas nou expectation. Alor, sel zafer ki res bon marse, sa osi, zot pe ogmant, ki fer li Anfin, relativman bon marse. Ki ti dimoun, exakteman, ki ti dimoun pe kapav manze. Si sa osi zot pe ogmante, be ki nou pou al manze? Li bizin fer enn konsta dabor pou li vinn dir sa. C'est une honte pou enn minis gouvernman vinn koz bann insanite, pe insilte bann ti dimoun. Ou pe konpran? Sardinn mem inn vinn 30 roupi, lao 30 roupi mintnan enn bwat sardinn, kot li ti 13 roupi, 14 roupi, 15 roupi. Ena plas vann pli ser ki 30 roupi tou. Wi, aster enn lot zafer, pou li, pou sa madam minis la, li gagn dezene dan parlman, li gagn ler dite dan parlman, li gagn dine dan parlman. E sa bann meni ki ena la, se nou ki pe pey pou li. Li pa aste li. Si li pou al aste li osi, lerla li pou al konpran, li osi li bizin bwar dizef, li osi bizin bwar dizef 13 roupi la, parey kouma ti dimoun. Lerla, konsomasion la pou pli ogmante ankor. Vwala, se tou ki mo ti ena pou dir. Vwala, mersi. Efektivman, ou ena rezon. E ef, pou bann dimoun ki pa vezetalien, setadir ki pa manz okenn laser e ni dizef, biensir, dizef, se enn prodwi ki tre popiler, e mem an Erop, hein, bann gramatin, enn ti dezene, ena dizef dan zot meni. E li toutafe normal. Me ou kone konbien dizef vande? Ou kone konbien dizef vande? Dizef pa vann 2 roupi, pa vann 1 roupi, 5 pou 10. Non, 5 dizef pou 10 roupi. Non, enn dizef, mo krwar li apepre 10 roupi, ou pa kone konbien. Donk, li ser, madam la minis, vous n'achetez pas des œufs, ou pena problem ou. Petet bann la vinn kit bann panie dizef kot ou. Petet ki zot, ou gagn boukou kiksoz kado, madam. Alor, pa insilte lamizer de la popilasion. Ou responsab de seki pe arive a la popilasion. Ou parti o pouvwar depi 10 an. Pa vinn dir mwa, Navin Ramgoolam ki antor ki dizef so pri pe monte. Enn liv pwason ou kapav aste la, enn dimoun kapav aste enn liv pwason fre, ou kapav aste enn liv pwason Vieux Rouge, Kapitenn, be ki ou, Damberi, be ki dimoun pou manze? Be dimans seki pli fasil. La, mo tann enn dimoun pe explik mwa yer ou avantyer, li dir mwa, fromaz inn remonte, e li al aste bann fromaz ki pli bon marse. E lakalite de se fromaz ki pli bon marse la, li, biensir, mwin bon ki sa lot fromaz la. Mo pa pou sit bann mark. Me pa vinn zwe e pa vinn insilte la misère de la population, la misère dont vous êtes vous-même en grande partie responsable. Voilà, nou ena enn lot lapel. Alo? Bonjour, Bhai Habib. Bonjour. Bonjour, Bhai Habib, Olivier Curepipe. Wi, nou ekout ou. Bon, Bhai Habib, pa pou poz enn kestion, me, bon, voilà. Alo? Ou pe tann mwa? Wi, mo pe tann ou, tou dimoun pe tann ou la. Wi. Mo pou koz ar ou lor sa kreasion sa parti Nouvo Demokrat la. Wi. Sa parti la, kan ou get li, ou trouve li pena dirizan, li enn parti ki, savedir li bien, li bien spesial, kouma dir, seki mo konpran, kouma enn lantant ant zot. Me si ou gete, ou trouv trwa dimoun ki reprezant sa parti la, Onorab Lobine, Onorab Duval, avek Ronnie Lobine, e lor la, ou trouve ki bann senior diriyan PMSD ki finn kre sa parti la. Mo pa krwar sa bann dimoun la, seki sertin dimoun rod fer krwar, sa bann dimoun ki ena sa nouvo parti la, Nouvo Demokrat, parski mo pa krwar sa bann dimoun. Alo? Sa, li, etan done nou, la sitiasion de Xavier Luc Duval e la pozision ki li pran par rapor a so garson, kouma li aksepte ki nom so garson Deputy Speaker, Speaker, pardon. Abe, savedir sa bann dimoun ki finn demisione la. Abe, zot ena rezon zot demisione, zot fer zot prop parti, savedir zot fer antann zot lavwa dan sa swadizan biro politik la. Sa biro politik PMSD la, se enn biro politik de yes men. Eski sa bann dimoun ki finn demisione la, mo krwar ki zot finn fer enn erer, zot finn fer li petet sur les chapeaux de roue, finn analize, finn konsiantize, finn analize, me mo panse ankor demision o sein du PMSD, e mwa, sa mo get sa bann zenn ki, Misie Lobine, Misie Richard e Véronique, nou delavan la, abe sa donn nou boukou kouraz, boukou konfians, pou ena bann nouvo e zenn politisien ki pou kapav amenn sa pei la a bon por. Mersi, Bhai Habib. Mersi, ekoute, nou ena Khushal Lobine, nou ena Richard Duval, e nou ena Véronique Leleu, e se zot ki probableman zot pou kandida, e sa de la zot deza depite, madam Véronique, li pou sirman kandida. E, me mwa, mo konn boukou bann dimoun, bann zenn, ki mo parmi ena mo bann kamarad, e se enn parti ki ena boukou de zenn, e ena osi bann dimoun pli aze, bann dimoun avek lexperyans, e zot pe fer enn lekip e pou partisip dan eleksion antan ke enn bann manm de set alians. E la, nou tann dir ki bann negosiasion, selon Ashok Subron, bann negosiasion pe al dan la bonn direksion avek lalians kot kapav demin, tre probableman, Rezistans ek Alternativ, li pou osi pou join sa lalians la. Anfet, si ou le sir e sertin pou bat le MSM and Company, be tou bann dimoun ki kont, tou bann dimoun ki dan lopozision, ti bizin trouv enn terin dantant, biensir. Sunil. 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 Alo? Bonzour, misie Mosaeb. Bonzour, misie Sunil. Vwala enn vwa inpe rar la. Misie Mosaeb, enn plezir pou koz ar ou. Mersi, mersi. Nou mark ou boukou lor Top FM. Mersi, anfin. Misie Mosaeb, mo ti pou dir ou sa problem delo la. Hein? Enn problem grav. Terib. Me get enn kou ki ou kapav fer. Gete, nou koz boukou lor la, ou kone ou lor Top FM. Me get enn kou. Me an partikilie, dan ki rezion an partikilie, hein? Dan rezion de Port-Louis Nord. Port-Louis Nord. Port-Louis Nord, Sainte-Croix. Sainte-Croix, Cité la Cure, Vallée des Prêtres, et cetera. Ben, get sa, nou pou sey gete avek bann kontak ki ena, nou pou sey fer, get enn kou avek bann depite, bann lotorite. Nou fer travay la diskretman, nou. E lesansiel, se pa de tap ledo, tap zepol. Lesansiel, se de regle e d'ede a regle le problem. Ou konn sa bien, ou. Mwa osi, mo mank ou boukou, dan Top FM, kan ti pe koze, ou ti enn lot nivo, la, hein. Ou dialog, hein, ou dialog. Misie Saint, sa ki mo ti dir ou, se, ou kone, ena boukou problem. Ena la kot mwa, ena enn maryaz. Pa kapav fer nanye. Delo manke, bann netwayaz, bann lavaz, sa la pa pe kapav fer. Se pa fasil. Se pa fasil. E, misie Saint, get enn kou, sa ki nou kapav fer o nivo. Nou pou sey check avek tou nou bann kamarad ki nou ena, e mem dan larezi, nou ena bann kamarad ki ena bann kontak. Nou pou met li, nou pe pran nimero la or antenn tou manier, hein. E larezi pe pran nimero la or antenn. Koumsa, mo pou inform ou si zame ena kit devlopman. E mo panse ki sertin dimoun ki okip la public relations de Central Water Authority, e zot ekout tou lemision pratikman lor bann radio, e sertin petet pe tann mwa, pe tann nou, e disi tanto oubien demin, mo panse nou pou gagn bann kontak ek bann dimoun, e nou espere ki le problem swa rezoli. Odela de bann partizanri politik, lesansiel se delo. Delo, enn zafer plis ki esansiel, hein. Mo pa trouv nanye ki pli esansiel ki delo, apar ler ki ou respire loksizenn. Me mo le dir ki ena boukou, boukou problem delo, distribision delo, tiyo kase, pandan 2 mwa tiyo res kase. Ena boukou, boukou bann problem. E ena bann dimoun dan CWA, kan zot tann sa lor bann radio, zot al fer zot lanket e zot resi regle problem la. Nou swete ki set fwa si osi, nou kapav gagn sa mem sans e ki nou ed ou pou regle enn problem osi grav, delo. Nou ena enn lot lapel. Ashley de Curepipe, sa. Wi, Bhai Habib, bonzour. Me kan ou koze, mo kone inn ariv ler pou al terminn lemision. Manti, mo kone ou vey, ou koz dernie, dernie, ale koze. Bhai Habib. Yes. Ou kone sa krim Kistnen la? Wi. Se enn krim inn makiye sa. Kifer mo pe dir ou sa? Dir mwa. Ou pran letan boug la inn mor, nou pran depi so medsin lezis, depi so lapolis. Lapolis inn dir enn swisid. Mem so medsin lezis, kan ti fer otopsi, li ti dir enn swisid. Savedir li swiv, li vini la, li swiv, li vini, ou trouve krim la, se enn krim inn makiye. E zot touf sa zafer la. Ou konpran? Demin, si ena enn lanket ouver, me indepandan, eski sa medsin lezis la pou vinn reponn? Eski sa medsin lezis la pou vinn reponn? Sa premie kestion. Aster, mo pou dir enn deziem zafer. Ou rapel letan Yogita Sawmynaden ti pas lakour, ti ena enn sniper tou lor, Wi, partou, koumsi, tansion, bann la pou tir lor li, oubien pou touy li, whatever, hein. Bel proteksion, bel proteksion. Bhai Habib, ti ena enn gang ti asiste li. Ti ena Madam Fakou tou ladan. E li dir, zot pa konn Madam Fakou? Mwa, dapre mo lopinion, ti ena sink, mo krwar sink a 10 dimoun par la, pa tro rapel exakteman. Mwa, selon mo lopinion, mwa pa pe akiz zot, mo donn mo lopinion. Bien sir. Sa gang la inplike dan sa krim la. Korek? Me kifer bizin invit sa gang la pou protez li? Li pa ti ena lapolis sa zour la? Ena sniper tou. Sa premie kestion. Wi, ti ena sniper tou. Mo ti krwar dan fim, mwa. Wi, bon, mo pe dir sa gang la mem sa. Bon, mo lopinion, dapre mwa, se sa gang la mem sa. Aster, nou atann lapolis fer so lanket, enn anket indepandan. Non, mo pa trouv lapolis pou fer so la, lekleraz lor sa. Savedir al zet dan dezbin mem sa, kouma dir. Bhai Habib, sa bann kriminel ki'nn fer sa krim la, Bhai Habib. Zot pe ekout radio, zot pe ekout media la. Zot, si zot latet amor la, Bhai Habib. Parski mo pas zot enn mesaz trankil, Bhai Habib. Korek? Zordi nou ena bann teknolozi. Fer enn video. Anrezistre li, ena portab, zot kapav fer li lor portab, zot anrezistre li, zot gard li. E sa reste, wi. Sa pou reste, rakont tou seki ena pou rakonte. Sa se enn mari prev sa, Bhai Habib. Demin, si ena enn lot mafia pou eliminn zot, pou rod efas tou prev. Zot kone, zot ena enn prev, zot kapav kit sa avek enn dimoun pros. Avek zot fami, se pa avek zot zanfan. Sa bann dimoun ki fer sa krim la, Bhai Habib, zot pa an sekirite kot zot ete la. Nou vinn lor Kanakia, Bhai Habib, vit, vit. Kanakia, wi. Depi Kanakia mor, Bhai Habib, so madam pa'nn tro antann so lavwa. Mo pa kone, se pa zot menas li, se pa zot dir li pa bizin koze. Ou konpran seki mo pe dir, Bhai Habib? Wi, wi, wi. Sa pa'nn tro tann boukou kiksoz, sa, Bhai Habib. Wi. Bhai Habib, enn trwaziem zafer rapidman. Wi. Ti ena enn tifi ti met pandi. Lor laport larmwar. Wi, get sa, ti pe travay, ou dakor, bon. Pwagne laport, wi. Li ti travay typist, mo krwar, dan biro PM. Wi, li ti dan bann zistwar procurement, bann zafer kontra, bann zafer tender. Ale, ale, mo poz enn kestion, Bhai Habib. Kifer enn dimoun ena so travay, ena tou. Me kifer to bizin met pandi? Ale, si to'nn perdi to kopin, problem de ker, se pa ki zafer. To kapav gagn enn lot, li pa grav sa. Li pa difisil, antouka. Wi, sa krim la res bien misterie, Bhai Habib. Ok, Bhai Habib, se tou, voilà. Mersi. Mersi boukou, e efektivman, hein, efektivman, e boukou bann swisid, ant gime, ena Kanakia, ena enn lot madam ankor, ena ankor, e zot tou ti ena enn fason, direkteman ou indirekteman, zot lie avek tou le mekanism e le prosedir de procurement, setadir bann kontra, bann tenders, et cetera. E li paret enn tipe suspicious ki tou dimoun ki inplike direkteman ou indirekteman dan kontra, dan donn bann tender, et cetera, se zot ki sipozeman swiside. Nou pran enn lot lapel. Alo? Alo? Alo, Bhai Habib. Bonzour. Bonzour, bon apremidi. Bon apremidi. Se Raj, sa? Wi, wi. Ale, Raj. Wi, Bhai Habib, toultan ou abitie dir franse inik li pa bon. Bien sir. E ki nou bizin kapav ena diferan lopinion. Ena boukou bann zafer ki bann oditer koze, mo dakor ar zot, me si nou pou al dan mem direksion, on dirait li pou vinn enn panse inik. Bien sir. Wi, me lerla nou prezant lesoz enn tipe diferaman, se sa, le deba, lopinion. Ale, wi, anfet, se sa, wi. Me sinpleman, mwa, kan mo diskit ek enn dimoun, se kan li dir enn zafer ki toutafe fo e ki li pa tenir larout ditou, lerla mo dir li, la ou pe badine. Me sinon, mo aksepte lopinion, mwa, pena okenn problem. Bien sir, bien sir. Me selman kan mwa mo koze, laplipar ditan mo prezant bann fe tel qu'ils sont ou tel trouve dan lapres oubien dan bann informasion, tousala. Allez-y, allez-y. Donk, voilà. E mo pe ekoute, bon, depi lontan nou pe trouve ki Rezistans ek Alternativ pe negosie enn lalians avek le Parti Travayis ek MMM. E ki Rezistans ek Alternativ, nou kone ki li finn amenn enn long konba depi bien lontan, e lor bann, kom sindikalis, dan bann gran lintere ki konsern le piblik, tousala. E dan so konba, li'nn konbat osi kont plizier parti politik, ikonpri le Parti Travayis e le MMM. E ki azordi, ki parey kouma tou parti politik, li rod enn lalians, e zot osi, kom enn sindika, zot pe rod enn lalians avek le Parti Travayis ek le MMM. E ki sannla la ki dan le konba pou fer fas a laktiel gouvernman, parey kouma tou dimoun dir ki, sirtou lopozision reini, zot pou fer enn pli gran lafors, ki li toutafe vre. Me osi, kouma mo pe dir ou, Bhai Habib, ki depi lontan, e mo'nn deza dir li, ki tou parti politik inn fer lalians ek tou parti, ebe, finalman, ou pa kone where do they stand. But sa ki mo kone, on va dire, lapopilasion Moris, mo kone kot li stand. Li, li stand avek so parti politik, kot li ale, li bouz laba, e depan sirkonstans, li fer bann komanter parey. Kifer mo pe fer sa komanter la, Bhai Habib, se parski parey kouma enn tipe le PMSD ki pe swadizan, e malgre ki ziska ler ki ofisielman pena nanye ki nou trouve ki li pe negosie enn lalians ek le MSM, e ki li toutafe zot drwa osi, parey kouma tou parti politik pe rod enn lalians pou gagn prosenn eleksion. Donk, mo trouv pli boukou komanter lor lalians parti MSM, PMSD, parski PMSD ti dan lopozision tou sa zour la, enn tipe parey kouma Rezistans ek Alternativ ki ti dan lopozision pandan lontan, zot pe negosie enn lalians lot kote, e sa bann la pe negosie enn lalians par isi. E enn deziem ti zafer, Bhai Habib, mo'nn ekout enn kamarad depi letranze ki pe koze ki, zis pou sey konpran enn tipe kouma sa pase, ki bann dimoun ki pe al promne dan mall e ki zot pa tou bann milioner. Be mo ti anvi poz lamem kestion ek sa kamarad la, eski deor depi 34 an, kot li pe reste deor, nou kone ki lavi boukou, petet, mo pe dir, biensir, relativman, kapav li pli bon laba, me eski deor pena bann dimoun pov? Eski deor tou dimoun milioner? Bon, isi, kan nou pe dir milioner, nou pe sey, kan nou koze, nou sey fer konparezon avek saler minis, depite. Me eski dan Lil Moris ena zis sa, e konbien dimoun kapav ena pe gagn 500 000, lao 500 000 oubien 200 000 roupi? Eski se zis lakoz sa bann dimoun la mem, sa bann mall la pe roule? Ou pe konpran? Parski, ou kone, mwa, mo 100% dakor ki lartik pe vinn ser, lavi pe vinn difisil, mo 100% dakor avek sa pou bann dimoun. Me parfwa, mo demann mwa, eski si nou pa pe egzazer enn tipe lesoz? Parski kan, dizon, nou get, nou dir dimoun dan bez, li pa pe kapav konsom pwason, laviann, tousala, dimoun mizer pe konsom grin sek, zis legim ki ena lokalman, sa osi so pri pe monte. Kouma nou pou kapav gete si dimoun pe konsome oubien non? Nou bizin get lakantite ki pe inporte depi deor e prodiksion, eski li ankor parey oubien inn ogmante? Eski aster nou bizin get enn lot zafer? Eski zis bann klas, bann dimoun ki pe gagn 200, 300 000, zis bann la mem ki pe manze, pe viv? Mo pa pe dir ou ki dimoun pa pe manze, me petet pe bizin fer enn tipe plis zefor, e parski lavi pe vinn ser. Mersi boukou, Bhai Habib. Mersi, ou koz plizier kiksoz, mo pa pou kapav diskit ar ou lor tou sa bann zafer ki ou'nn dir la, me selman, kifer ou konpar ou ek Langleter, e ou konpar ou Langleter zis kan il s'agit de pri, il s'agit de sertenn zafer, konpar ou avek lademokrasi laba, konpar ou avek laliberte de lapres laba. Sa ou pa konpare parski ou perdi. Ou konpar seki favorab a Moris. Bon, an se ki konsern Rezistans ek Alternativ, il y a plusieurs mois, dan Top FM, dan enn emision ki ti apel Hard Talk, se la premie fwa kot Ashok Soubron ti la, e Ashok Soubron inn dir ki li dakor ki bizin ena enn regroupman de toutes les forces démocratiques, toutes les forces opposées au gouvernement dictatorial ou au gouvernement ki ena tandans dictatorial, e li ti dir ti bizin fer enn tranzision konstitisionel, 2 an, amann tou lalwa antikonstitisionel, tou lalwa ki pa korek. E lerla, mwa, mo ti dir li, 2 an, li tro pe, e dimoun pa pou konpran, fer eleksion pou 2 an, apre refer eleksion. Me mo dir, kifer zot pa ti fer li vinn 5 an? Zot met enn program minimal, e ki zot tou dakor, e zot amann bann konstitision ki inn blok nou liberte, e apre 5 an, ben, vwala, an mem tan zot diriz pei. Vwala seki Rezistans ek Alternativ, enn so portparol, Ashok Soubron, ti dir sa dan enn emision lor Top FM, il y a quelques années, mo bliye kan. Me pou mwa, li pa enn sirpriz. Dayer, mo kontan, mwa, ki tou bann fors demokratik reyni pou konbat bann fors antidemokratik. Nou ena Yogita ki pou donn nou les grands titres de la presse étrangère. Bonjour, Yogita. Bonjour. Presse étrangère de ce dimanche, le 4 août. Au Royaume-Uni, The Observer pe dir ki le gouvernman finn averti lapopilasion manifestan violan. Plizier lavil finn bizin intervansion lapolis pou ramenn lord pandan bann manifestasion ant bann diferan group, kot boukou polisie finn blese. A savoir ki se le meurtre de trwa zenn fi ki finn deklans sa bann manifestasion la atraver le pei. Du kote zeopolitik, le Royaume Uni an alert e finn demann tou bann sitwayin britanik o Liban de retourne o pei tan ki ena ankor bann vol komersial. Lamor du sef Hamas pe amenn bann konfli ki riske deklans enn lager rezional, sirtou ki Iran finn menas pou atak Izrael. Le Monde an Frans pe dir ki les Jeux Olympiques finn amenn enn moman de trev pou reynir tou bann Franse, me lavenir insertin, vi ki pei la touzour an atant d'enn nouvo gouvernman. Touzour aux Jeux Olympiques, ce week-end, les Ukrainiennes finn ranport la meday dor aux escrimes kont la Corée du Sud, a savoir ki eskrimez Olga Kharlan inn vinn enn sinbol depi ki li ti refiz ser lame so adverser ris o Championnat du Monde a Milan an zilye 2023. Le Monde pe osi koz lor la canicule en France en ce moment, ki pe met a leprev bann atlet des Jeux Olympiques. Du kote Le Figaro, li pe koz lor crainte d'une escalade militaire au Moyen-Orient depuis l'assassinat des responsables du Hamas. Plusieurs pays, incluant la France, finn demann zot bann resortisan kit le Liban et l'Iran au plus vite. Le ministère français des Affaires étrangères pe dir ki Paris et Washington pe demann bann pei du Proche et Moyen-Orient evit enn lager rezional. Aux États-Unis, le Washington Post pe koz lor réélection du président Nicolas Maduro au Venezuela avec 52 % des votes. Plusieurs pays, incluant Lamerik, finn rezet sa rezilta la parski zot pe dir ki li trike. 11 dimoun finn mor e de milie anprizone dan bann manifestasion pou proteste kont sa rezilta reeleksion la. An Inde, The Hindu pe koz lor Bangladesh, kot de milie de manifestan atraver le pei pe proteste e pe demann ki le Premier Ministre Sheikh Hasina step down apre ki plis de 200 personn finn mor dan bann manifestasion an zilye. An Afrik di Sid, le Daily Maverick pe koz lor enn kes ki finn file dan Lakour Konstitisionel par parti politik EFF, ki pe akiz le ANC d'avoir viole la Konstitision kan le Parlman Nasional finn vot kont enn lanket lor alegasion ki Prezidan Ramaphosa ti kasiet 4 milion de dolar vole dan matla e sofa de so laferm personel an fevriye 2020. Voilà un peu ce ki pe pase dan le mond azordi. Mo swet zot tou enn bon dimans a lekout de Mo Radio e Mori News. Voilà, merci à Yogita et bonne continuation de dimanche. E mo ena enn ti remark pou fer, avek tou le respe ki nou dwa. Le dirizan de Hamas inn asasine a Téhéran, setadir la kapital politik de l'Iran. L'Iran, enn pei ki a lavangard de la lit kont les Américains, la lit kont les Occidentaux, la lit kont Israël an partikilie, e li ti bizin, normalman, li ti lager ek Lirak, finn Lirak ti anvayir li, et cetera. E li ti bizin enn frontier bien solid e so servis ransegnman, se enn servis ransegnman tre for, e so bann gard revolisioner, se bann dimoun ki vreman bien antrene e bien arme. Mo kestion, li toutafe enn kestion bet, me pa mesan. Comment se fait-il ki bann servis ransegnman israelien, zionis, inn resi rant dan lakapital de Téhéran, lakapital de l'Iran, e zot inn touy, zot inn asasinn sa dirizan palestinien la? Eski sa Liran la, avek sa kalite frontier, kouma dir, paswar, li pou lead le konba kont le zionism? Mwa, gagn inpe bann dout, hein. E nou ena enn lot apel? Cyril. Cyril. Voilà. Allô? Allô? Oui, bonjour. Oui, Bhai Habib. Oui, nou ekout ou. Bonzour, ki manier, Sunil de Valeta. Oui, nou ekout ou. Ki manier, ou bien? Sa va, sa va, pe ale, pe manz ar li. Depi ou'nn kit sa Top FM la. Oui. Mo inn aret telefone dan Top FM. Inn gagn goalkeeper laba dan Top FM. Ah bon? Mari gol, li pe pa. Enn gol pa pe rantre. Ayou, me se enn bon goalkeeper, alor. Hein, se enn. Li pli bon ki Poki tou. Oui. Enn joke sa, enn joke sa. Se enn ami, an tou ka, pa grav. Ouais, ale. Li koumadir, li panse li enn pie skano, li vinn laba fer goalkeeper. Bann la pe defans so file. Sa, ou de gol ki li pe manze la, sa Jimmy la. Ay, ay, ay. Inkrwayab. Ay, ay, ay. Bon. Telman, kan ou'nn sorti, me vinn biten, inn sorti dan Top FM, inn vinn mari fad, mari fad. Ben, sakenn so sime, hein. Voilà. Ouais, bon. Mwa, sa ki mo ti pou dir ou, Bhai Habib, nou bien kontan, ou'nn resi fer enn radio, enn paz kot nou kapav defoul nou, nou kapav exprim nou lopinion. Ok? Mwa, mo ti pou dir enn sel zafer, enn sel zafer ki sennla, ki zordi zour, konbien tan pe gagne la? Pe gagn 4 an. Pa gagn 5 an la, non? Oh, pou gagn 5 an, le 7 novam, pou gagn 5 an. Selebre laniverser. Nou premie minis, so azan prinsipal ki prezid so meeting dan nimero 8, ki deside, li pa anvi kone kisann touy so, Bhai Habib, grav sa. Li pa anvi kone, ou... Li pa anvi kone, enn lanket pankor fer, pankor met presion. Si mwa, mo ti enn premie minis, mo zom mor koumsa, mo ti pou fer latet lipie, mo ti met tou bann institision pou travay pou konn. Zordi zour, ena enn silans konple. Nou pa tann nanye. Vishal Shibchurn inn lev enn toule, inn fer enn lafidavit. Inn mansionn premie minis so fam. Li mansionn tou bann dimoun ki bizin ena ladan, e sirtou Madam Fakour, ki deza fini deside kout bal. Nou premie minis pa pe koz nanye lor la. Li bien, bien grav. Pou enn premie minis pe dibout o dign de lepep de Lil Moris, kouma nou dir paradi, li bien danzere, li bien malere e bien onte. Voilà, mersi boukou. Mwa osi, mo poz lemem kestion. Mwa osi, mo'nn lir lor Facebook, lor bann rezo sosial, e mem lor lagazet, e ena mem bann kopi de sa lafidavit la pe sirkile, e mo'nn lir li avek boukou datansion. Mo redir, enn dimoun inn fer enn afidavit an prizon. Dimoun la, li ena enn kazie zidisier, anfin, li enn residivis notwar, li ti enn partizan tre koni, bra drwa, gro bra de MSM dan lesid. Ti ena enn group ki apel RSS. Mo pa kone si zot afilie avek RSS de Lind, me zot ti fer laterer parmi bann abitan di sid, sa ti vinn lor radio, inn koz lor partou, e azordi, li dan kaso, li dan detansion plito, dan enn prizon, e ena enn sarz an se moman de trafik de drog ou de vant de drog, et cetera. E mintnan ki li'nn fer enn afidavit, me si ena dimoun ki ena kouraz, ena dimoun ki ena lonetete intelektiel, ena dimoun ki integ moralman, be, fer enn kont afidavit. Al, mo'nn dir li, e li toutafe korek, ale al dir ki tou seki pe dir la manti, e vinn donn bann lezot levidans pou montre kot e kisannla ki'nn touy Kistnen. Pa vinn fer konklizion pou dir mwa se enn ka de swisid. Nou pa osi bet ki ou krwar. Donk, nou ena enn lot lapel. Alo? Alo? Alo, wi? Alo, wi? Alo, salam aleykoum. Wa aleykoum salam. Wi, be, lavi bien. Sa va, pe ale dousman, dousman, inpe difisil, me manz ar li. Wi, mo pe dir, mo kapav, mo ena de trwa ti pwin pou koze. Wi, koze. Ekout mwa bien. Mo pe dir ou, ki zour la, mo pe get linformasion, mo tann madam Chakori pe dir ou koumsa. Tou dimoun dan bien la Moris la, tou dimoun pe viv dan bien. Misie Habib, mo pe dir ou enn zafer. Yer mo ti dan enn mall, mo'nn fer filme, mo'nn met lor Facebook tou. Wi. Mo ti dan enn mall, mo dir ou pena mem dimoun dan sa mall la. Li, li pe panse, swadizan gouvernman pe donn tou bann dimoun pansion, pe donn zanfan lekol, pe donn tou kas. Me mwa, mo pe dir li koumsa, mwa, mo challenge li. Mo pe dir li koumsa, kit so premie, kit so plas minis. Vini, mo pou donn li 20 000 roupi mwa, mo pou donn li sak mwa, pa bizin li travay. Nou gete kouma li pou amenn so lavi. Parski kifer mo pe dir ou, zordi ou kone kifer pa pe gagn dizef, Bhai Habib? Mo krwar minis la pa kone, dimoun pa pe kapav aste laviann, pa pe kapav aste pwason, nou antoure avek lamer, enn liv pwason, konn so pri, pwason fre? Pa fasil. Mem pwason konzele la. Pa fasil. Pa pe kapav aste, dimoun pe bizin aste dizef donn zanfan, sa enn pli bon manze ki ena pou kapav donn enn zanfan manze, enn fami. Li pa pe pans sa, li. Enn dizef so pri zordi, pa pe kapav kontrole. Li pe koz, li pe vini, li pe koz bas pou li ki li pa konn koze. E apre sa, li pe fer enn boufonnri avek lepep. Li pe dir ou mall ranpli. Mo dir li koumsa, rann enn servis. Tanto, al lari Desroches, al kot Pakistan. Li get ki lake gagn laba, kifer gagn lake. Dimoun aste kiksoz bon marse, aste enn dipin, ti kas, enn dipin, diber, pe bwar. Sa dipin, diber, gato piman. Sa, li pa pe trouve manz gato piman. Li pa, kan ti ena minis, li fer stag party. Ou kone stag party konbien koute? Par milion zot fer. Sa, li pa vinn koze. Li al dan gran, gran, li aste rasion, li al dan gran, gran, li al dan bann gran, gran lotel, li pe aste, li pe manze, parski li ena labitid manze. Partou li pe manze pouna sa bann minis la. Trwa kar minis pa pe aste manze, manze pouna. Li pe panse, kouma dir, Moris, zot pe fer tro boukou pou ti dimoun. Gramatin tanto, li nek pe koz ti dimoun, pe gagn sa, pe gagn. Wi, pe gagne. Nou pe travay, nou travay, nou transpir, nou transpirasion. Ale, kan ariv enn samdi, nou amenn nou bann zanfan pou promn inpe partou dan mall, ouswa nou amenn li dan montagn. Vwala, ou ena toutafe rezon. Mwa, mo pa enn gran fan de fer shopping dan bann shopping mall. Mo al Port Louis, kan mo ti pe travay Port Louis, ebe, nou al dan Caudan Waterfront, nou al dan Port Louis Waterfront, nou mars marse, e mo gete, mo get dan bann restoran, mo get dan bann ki vann bann linz, ena enn plas vann bann vre koton, bann semiz koton. Sa pri ki sa ete la. Letan mo rantre, mo, koumsi kirye zournalis, me mo poz kestion, be ou kone konbien bat lamok ladan? Ou kone si ou al dan Bagatelle, rant dan bann magazin, met enn dialog, petet zot pa pou dir ou, me mwa, anfin, nou ena bann teknik zournalistik, nou poz bann kestion la, be ena boukou bat lamok ladan. E dimoun vinn boukou dan bann shopping mall, ki li a Phoenix, ki li a Bagatelle, ki li a Port Louis, ki ninport kel landrwa, dan Mahebourg, ninport kot sa, se parski enn pastan sa. Lontan, dimoun dan Port Louis, dan lete, zot sorti ninport dan ki kwin de Port Louis, zot vinn Sannmars, oubien zot vinn kot sur le port pou mars marse, aste enn ti gato, pran enn ti gato piman kot Bhai Ali Gafoor dan lotel Pakistan, oubien dan Bismillah, oubien kot Providence. E sa, se bann depans pa tro gro, e se enn lwazir le pli aksesib e le pli bon marse. Pascal. Nou ena Pascal. Bonzour, Pascal. Bonzour. Nou ekout ou, Pascal. E ou a Moris mem, ou? Pardon? Mo dir ou, ou abit a Moris mem? Wi, normal. Non, non, mo ti krwar ou aletranze. Ale. Premierman, mo ti voudre felisit ou pou tou bann emision ki ou fer. Mersi. Mo bien apresie ou. Mersi boukou. E kan ou koze, ou koz seki bizin koze. Samem sa. E, ofet, misie Habib, mo ti pou poz, anfin, mo poz momem lakestion. Allez-y. Kouma ki Moris inn ariv dan enn leta kot li ete? Kouma nou sitwayin, nou pe dakor ek tou seki pe arive? Lafors polisier, premierman, lafors polisier, se de nou pos ki nou pey zot. Bien sûr. Ok? Yes. Mem gouvernman osi. Ki li lopozision ou Ouais, tou bann depans de Leta, tou. Se Leta. Me Leta kot gagn kas? Se nou pos. Bien sûr. Se nou pos. Me kouma se fe-t-il ki Morisien, e mo res dan Moris, mo redir ou ankor, kouma nou ankor pe res trankil koumsa? Ah. Dir mwa enn kou, kouma Morisien, kifer nou pa, mo pa dir manifestasion pou kraz partou. Non, non, pa de violans, nou kapav manifeste pasifikman, hein. Pasifikman. Wi. Trankil. Me Morisien, mo pa kone kouma zot, ou kone, apre nou zafer, mo pou dir fran. Dezole, mo pou dir fran. Kouma ariv eleksion, kouma misie intel swa madam intel pou vinn tap ou laport, pou donn ou, non? Ou fer so travay. E sa, li existe, sa ou bien kone sa, misie. Bien sûr. Me zot, inn ler la, inn ler pou nou leve. Bien sûr, ou kone, mo pou dir enn sinp ti, pa enn sitasion, pa enn proverb, me se enn panse, e se ke kan ou res trankil, ou soufer e ou res trankil, ou pa dir nanye, ou zis koz enn de kou lor bann radio, lor enn de forum lor lagazet, me ou pa organiz ou, ou pa debout lor lipie e ou pa reziste kont enn tantativ diktatoryal, kont enn gouvernman ki inn fer tou pou bann gran misie la. Selman kan dan sertin landrwa, depandan du segman de la popilasion, lerla pou dir sa e bwa. Anfin, mwa, sa, bann la pou dir sa e bwa sa, bann la sa, bann misie la sa, me selman, sa pou enn kliantel elektoral. Me kan ou get bien, kisannla ki donn sa e bwa pandan 10 bann ane? 150 miliar, mo kamarad lot zour la pe signal mwa, mo krwar plis ki 150 miliar sorti dan fon rezerv de la Bank Santral, transfer sa dan enn lot fon e inn donn sa kisannla? Sa e bwa. Lotel dite, bay goul inn gagn kas ladan li. Se bann gran misie la, ena bann gran, gran misie ankor ki inn gagn bann kas, e ladan, mo krwar laplipar pa'nn retourne. Me ou la, apre ou vinn koz gagn toupe, al dan sertin rezion, dan sertin landrwa, e ou vinn koz sa e bwa. Ase do, pa rakont zistwar. Nou pran lot lapel. Alo? Alo, bonswar, Bhai Habib. Bonswar. Mwa, Ryan from Perth. Wi. Wi, mo pe telefone pou dir, mo pe viv dan Ostrali inpe lontan, me nou pa kapav vote. Kifer sa? Nou, Morisien, kan nou aletranze, kifer nou pa kapav vote? Ah, kestion pou enn sanpion. Parski nou leker fer mal. Parski komie Morisien, zot pa viv dan Moris. Me kan nou pe get Morisien pe pas mizer sa kalite la, e bann politisien, zot lame soulie de san. E zot ena toupe pou revinn poz kandida ankor. Me malediksion lor zot, sa bann kikenn la. Li pa bon sa. Hein? Zot ena toupe pou revinn poz kandida ankor. Sa bann ansien dinozor la, zot bizin ale, zot pena lamour prop sa bann la. Ki so Bérenger, ki so Ramgoolam, ki so Jugnauth, ki so PMSD. E mo pe dir ou enn zafer. Ou ena boukou pli lexperyans, Bhai Habib. Zot pe fer mwa sign ki ou bizin tre rapidman konklir seki ou pe dir, parski mo krwar pa kone ki ler li ete la. Li finn ariv 3 er. Ale, ale, konklir lor la, ale. Ou kone, Duval, saki li pe fer, li reflekte so papa. Kan lindepandans sa pei la pe gagne, li pe koz manti, li pe dir ti pe tir Marie-Reine de la Paix pe al met Gandhi. E li ena anbet dimoun. Dimoun inn sove depi dan Moris, finn ale. So papa inn fer koalision avek Ramgoolam. Anba, anba. Vwala, mo pa pou al retourn lor sa parti de listwar. Mo ti ankor enn adolesan, anfin, mo ti zenn, pa ti gagn drwa de vot, 21 an ti vote, mo ti ena, pa ti ankor gagn 21 an. Mo osi, mo tann sa zafer la, mo al koze ek mo mama. Mo mama dir mwa koumsa, be, konbien dimoun ena de lakominote indou dan sa landrwa la? Mo dir, ena boukou. Dir mwa, konbien vie tonton ena? Mo dir, ena boukou. Dir mwa, konbien met langouti ladan? Mo dir li, mo krwar zis intel, intel. Dir mwa, be ou krwar, zot mem zot met langouti, zot donn nou langouti. Me ti ena enn kanpagn irasionel, enn kanpagn baze lor bann linpresion, lor bann fos koze, e sa, sete le PMSD de lepok ti fer li. Me, sepandan, kot mo pa dakor ek ou, kan finn ena lindepandans, le PMSD inn zwenn avek Parti Travayis e pou zot sey rekree enn pei, enn nouvo pei, et cetera. Me malerezman, zot inn al deraye par laswit e zot inn fer li vinn enn sort de diktatir. Kan zot inn perdi eleksion an 1970, eleksion parsiel, zot inn aboli eleksion parsiel, ranvway eleksion zeneral. Me selman, Sir Gaëtan Duval, mwa, mo ti dan MMM, mo dir li, nou ti adverser, me nou rekonet ki li partisip dan la rekonstriksion de lil Moris avek bann erer, avek bann tantativ enn tipe diktatorial, et cetera. Me sepandan, il faut saluer osi bann gran misie la ki ti kapav kit Moris ale. Me zot pa inn ale, zot inn reste. Zot inn investir dan diferan sekter. Lotelri, par exanp. Zot inn dan zone franch, dan pake, dan le gran komers, et cetera. Nou bizin rekonet tou dimoun, kelkeswa so orizinn, kelkeswa so kominote, kelkeswa so relizion, kelkeswa lakouler de so lapo, li enn Morisien e li ena mem drwa e li ena mem devwar. Sur ce, nou terminn nou lemision isi mem e merkredi, bien antandi, e nou ena enn lemision apartir de 17 er e lor laktialite e Zahir Arada, li pou al lakour sa zour la, zisteman, e donk li pa pou kapav vinn fer lemision la, se mwa mem ki pou fer lemision la. Nou pou fer enn lemision ek enn invite, nou fer enn tour dorizon, et cetera. Me sur ce, mo dir zot, ben vwala, profite, letan paret bon a Curepipe, e mo panse ki atraver lil, letan korek, me profite, e zot ankor an vakans skoler, bann zanfan, e profite, al fer enn ti promnad, e al enpe dan bann shopping mall osi, hein. Pa bizin per, non, mem si ou aste enn ice cream dan shopping mall, se pa grav. Donk vwala, sur ce, bonne continuation sur moradio.com. Ou koze nou tande. Émission tous les dimanches lor Mo Radio de 13 heures à 15 heures. Présentée par Bhai Habib. Mo Radio, connecting Mauritians around the world.